To non ilitum aphan apor nangletanglo Kaholo episode 2 along kechokche kelangdam nangji aphan. Lasi a video chengche aphrang neli eson nangthanpo, labangso a video abangke ahokpet kali, neli entertainment a purpose aphansi kabonai chot. Lasi comment along nanghang unjodi ti nangne dei. Kechokche keridamji puvoiphit sitame episode 1 alongsi story do-an, acting do-an ta chepaklang lap amat episode 2 along abangke langdam athai avedet. Neli aphrang ahut, aphrang kebonai tang a video along pusitame laso alam ningjelo, labangso Kaholo alam arjan so labangke story kenangji a audience atum aphan le kebonai kali. Lake mane pu kachi-ap arong dopiklo pulo tangte lasonsi kenangji pu amonit atum mate lapuson a audience atum aphansi laso film ke kabonaipi. A episode 3 along pusitame ladak kacheparjan abangphu inut do. Neli kelang pen nening ingsamjet do. Athema alang expression, alang action, alang speaking style, awesome. Langmepik pu-an ke pupe bonsitame a film pen mate a film a story pen alang casting a represent dun chelonchedlo. Bonsitame bor-ithu chet asonte langmethu chetji lang apotlo. A actor aphan ke amen chinine, bonsitame ladak ne a photo bikokpo. Laso a actor ke acting abang neli nening masapso ingsam hoi. Labang dolang yo. Labang aphan ke inisi actor chekrong na expression avedet. La episode 2 along chotche lake a episode 3 along sitame expressionless. Kache-ap dam, kachebohong dam, kacheteng dam si putangte expression kaphere abang avedet. Ingnek pon hing amat. Hala a director amat talo. Neli puli de lake. Jongsi nanglitum neliphan nang-arju labangso alam arjan so along neli kopilo nening kedoknei pulote. Labangso alam arjan so along a cinematographer lapen editor aphan choro re un-e, choro vek nangji. Athe labangso alam arjan so along a actor lapen BGM mate background music lapu-an langme rere mate arjume rere. Bonsitame halabangso a cinematographer abang cinematic scene ke-en awesome, mepekpeklo. Lapen editing sitame ningro choplo. Lasi la editor lapen cinematographer aphan neli ahin pen sitame double thumbs up. Non abangke nanglitum labangso a scene along langtha. Labangso athengpi arong ajit sovet nong pu-an amonit kethe kachepatu, latum abangke thomthom amek kelang pen la theklongle. Kopi a intelligent a team atumsi amek avedetlo. Labangke directing mistake lo. Anke non labangso a scene along ta langthu litha. Lapen labangso action scene along abangke thomthom ta kacheteng. Anuttin inut chihumreplo. Ajat pusitame labangso a fight scene along lethot sitame neli inut amonit a fight abang nening dok-o. Lake anu kaprek kalilo, ma pen neli nangkethan bom amonit lo. Non abang anke laso a scene along langthu tha, latum kachechok kachetheng tang-etlo. Lasi non latum dak kachetonglo. Langtha, kopine kechokche doma ave ma. Hoi tiri. Dak ke kangnek nangji adim kalilo. Mo ke nangthilot te kopulo. La langtha, la langtha. An alang kehat arki kethe, halabangso agunda kopi pusi lang kehat arki arjulongledetlo. Gunda sahab, nang bodyguard aphan chipuchat tha, anu ingthong ong ong atum, anu chimar lip lebon. Are gunda kacheman ok chumpran asong kedun anta training ave tong kedun mana. Mate training tong kedun det det ma. Hele che-avoid tangte guli nangphan nang ke-avoid tangte kopisi kakong long ra nanglang. Nangtum kadokave ta ladak do-iklam ma, nangtum rong sita. Oi elang, dak abangke director amethang mata dialogue chetene detbom. Ladak a dialogue abangke, nangtum rong isi ta dak dolaplo ma, pusi kedun nangji apor dola. Mat hala director abang chetene chet. Alam arjan a video mata lapu-an si ke-shoot ponlo apot, itum video abang ta dak ington ponkok nang de. Lasi kadokave aphanta dome thakme, kardom, kurvangthu. Puthot nangko penap le chetongthulo na.